Nicip. Ah, kau. Dek bosan den, Nicip. Bosan apo nan kau bosan? Kau manga kau lai ini duit kau dah. Macam tu kau nak bosan-bosan. Aduh, pati-pati ancak malagu lah, Nicip. Malagu? Iyo. Ah, danga dek kau, kau nak aden kini kau nak dapek lagu terbaru kau dari gaek apo, gaek angkek ni, buat suatu Jepri Abdullah. Ai, jua. Purah, cus. Cak lagu singgah ko YouTube Reni Mawar lah kau, Sukri Beli ke sare, caliak di kau tu dulu. Ah, lah, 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 lah. Eh, bilo kalua itu, Nicip? Antah lah kalua, Pak, kau di sana syuting jo Zalika Studio, Pak. Danga kau lagunyo, yo. Oke. Tes, tes dulu, cek, cek, cek lah. Cek, cek. Eh, baik, setembang bersama Nicip dan juga Bujang Nanti Peras. Oke. Dengar, ya. Oke. Sio-sio panantian. Sio-sio kironyo denai mananti. Mananti baputiah mato. Kini Allah bapunyo. Nyo. Baa kau tu? Kau cuci me'e lah budak, sarancak kau di kalau kau minang den. Ado meresapi, Nicip. Meresapi tapi munco kau gigi kuan. Deh, baa Nicip, raso lagunyo, Nicip. Apa lagi aku ini? Oke. Sio-sio panantian. Sio kironyo denai mananti. Baa tu nama-nama dan cirik kau tu, ah? Yo, ado main improve-nyo, Nicip, eh, jangan. Alah, tak, main buat kau. Lanjut, Nicip. Cak-cak lagu tu. Tarus, tarus. Masuk tu. Mananti baputiah mato. Kironyo uda kini alah baduo. Alah tu. Sabananyo banyak kau tu, ndak urang mancari lagu dek kau lah, dua. Deh, raso. Eh, rancak lagu kan? Rancak. Ciptaan Om Juak dek kau tu. Iyo. Yo, kau ado sadang. Yang di Instagram tu. Ah, dia. Om Juak sia tu, Nicip? Ndak tahu kau Om Juak tu selebritas lah, tahu kau Om Juak tu nyo mangecek je kau lantuk sana kau. Hai, guys. Hai, bersama Nicip, kembali lagi di Lipanya Nicip pada sore hari ini. Eh, tanya orang secara langsung saja, mah. Halo, Ila. Kau dari mana kau duduk? Ya, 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 ya. Kau sana lama-lama gitar di situ, Yo, itulah Nicip. Memang sengaja untuk menemui Nicip ini, kau, mah. Awak dari kau tadi dia balagu si Cimek ni paja apa? Kan sakit hati telang ni. Dah, ah. Kau ngicek kau, leh. Lah lamo dah siko. Lah lamo. Kau sia lo kau angkuik, kau sia kau. Oh, iko. Iyo. Iko om den ko. Om yang mano lo om ko, ha? Iyo. Ko om kong. Iyo. Den timbo sumua den timbo. Oh. Panimbo sumua nan ladang. Iyo. Den naiko memang baru tibo. Atu? Tibo kamari pai sanang-sanang. Cakep. Eh, pai sanang-sanang. Batua, pai sanang kamari, Jadi, kawan, Ajo Ompong ko pai sanang kamari. Iyo, batua. Di ma kampuang Om? Den timbo sumua den timbo. Panimbo sumua nan lapau. Iyo, iyo, iyo. Den naiko memang baru tibo. Atu? Den datang dari Solok. Oh, dari Solok. Iyo, dari Solok. Mambecak. Apo ko mambecak-becak? Awak jantan mambecak-becak. Becak duduaklah kau, kau. Sak tadi kau lagi jual dia bantuak-bantuak ikon, sakit. Duduak. Memang kayak gitu perangainya dari dulu, mah. Ado urang icek cimek, eh, ado urang icek cimek, eh. Cuma kalau tangan kau jantan. Iyo, kadang salah lapor kami, icek. Jadi, ompong ko lah babini apo bujang kini ko? Ah. Den timbo kan? Iyo. Oh, bujang. Kan jaleh kalau babini bangkuik-angkuik, so urang mereka berang lo bini cek ko. Ah, kalau masih bujang baru masih bujang. Iyo, daripado den timbo, den timbo je keceknyo ko nah. Abiah, abiah kalau di zaman nyo ko. Ah, kito rancak bagitar-gitar sajo lah, Bagitar ajo. Iyo, taragam kan lagu deh. Mancakkan suaro yang paling rancak sedunia maya. Itu mangkonyo ado suruah kau bagitar ni, Cek. Eh, lagu ah. Lagu Minang lah. Awak dari Minang, Minang tu alias Padang. Iyo, lagu Padang. Ayo, baik, setembang bersama Bujang Manti, Ajo Lati dan juga Om. Ndak, ndak, ini ndak, kami ndak lagu, dah kami melangah aja nyo. Ado balagu sajo. Yo. Jangan diajo yo, jadi gaduah ado suaro rancak seserah padahal ko. Diam, diam, diam. Cubo mangecek-ngecek di lakang kapalo Ajo tu, diam tu, ko. Diam. Makin cheers sajo. Di Z. Alah, lu salah angok, busuak ku jari ang. X, Y, Z. Ayo, baik, setembang bersama Nicip pada sore hari ini. Tanang leh ko, tangan leh ko maha cakau. Sabar, sabar, Nicip. Satu. Jo, ado nan tanyo, Cik, nak. Apo? Kaset yang di Tatahai tu lai laris manis. Ah, lai, lai. Lai, lai. Abih, bumbes. Abih, bumbes. Kan penasaran. Banyak dah kecik kali batanyo, dah saketek. Jadi, sebenarnya, tentang bersama Nicip dan juga Ajo Latu, Bincang Matiak dan juga Ompong. Iyo, dari tadi ni mandanga, kami mandanga sajo. Capek dah, Cip. Indak ka manyanyi dak? Kau ka balagu deh, kau bakiceknyo di baliak kau. Kucuk, kucuk, itu apo kasih itu? Iyo, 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 kecek tadi ka balagu, ka manyanyi keceknyo. Pokoknyo antok yo, den manyanyi yo. Iyo, iyo, iyo. Lagu Minang rancak, kau. Oke. Bilo den kana. Kana den. Dari sabuik yang kata lima satu. Kami backing vokal. Iyo. Oh, ndek, itu kalau pakai bola, betul. Iyo, pada di TV. Penyanyi mahal, ya, kan? Yo, kita ada. Alah, alah. Ya, turun posisi berapa, ke semangat. Kita backing vokal, batigo lah. Dia lah, suara lagu-lagu. Nah, yo, yo, yo. Tangan, tangan awak. Kau sudahnya aku pangarah lu dari tadi. Oke. Oke, oke. Eh, awak dari kiri dulu, dari kiri, dari kiri. Kiri. Tangan lagi kau, tangan. Tangan kau, kiri yo. Kiri yang ma kini ko? Kiri tu kida. Tengah. Oh, iko. Iko. Kiri tu iko. Lah, paham? Ah, langsung paham. Lah, siap. Lah. One, two, tembang bersama Nicip. One, two, three. Bilo den kana. Kana den, kana den. Hati den taibo. Bo taibo, taibo. Tabayang-bayang. Yang tabayang, tabayang. Apa tu bacaliak kamari? Gitar Nicip yang. Jan mangicek jo lah, bantuan tu awak am sakali ko di tangan awak. Indak, gitar Nicip yang tabai. Itu harus barahan yang taba tu. Anak iyo, iyo, satu lagu je deh, Bang. Kelakar-lakar gitar kapalo tu. Kan iyo taba tu, yo. Ma taba tu, pasti bunyi taba tu sakik tidak. Cubo ulang lelok dia. Lelok dia, taba dia. Lelok taba tu. Bilo den, apo lagu ni? Kanan tu. Bilo den kana. Kana den, kana den. Hati den taibo. Bo taibo, taibo. Tabayang-bayang. Yang tabayang, tabayang. Mancari gara-gara kau jadian tu. Nampak dari siko padusi yang tabanyo, Bang, cari. Ah, jan balagu lai, panjang. Lah, kau lah balagu lai, latihan dan lah, jaleh ado batino. Maliang. Nicip, maliang, Nicip. Apo tu? Maliang, maliang. Kacau, kacau. Capek lah, tolong. Maliang apo model tu, mah? Maliang apo? Capek lah. HP. HP. Ih. Maliang HP? Atau ado nan maliang HP? Indak tahu tu deh. Bilo den kana. Di ma lo? Kana den kana. Taba. Maliang HP, siapa nan maliang HP tadi tu, ah? Bayang. Sudahlah, baliak. Ndak do. Tadi, ah, tadi. Maliang tadi. Ndak. Kau cari maliang HP? Tu? Baa nak sato lo kau mancaliak manjapuik urang mancaliak HP tu. Ado main gitar tapi, mano kan main gitar tadi. Yang suruh ngajar nak tahu, lupa apa, lupa apa ya. Tadi. Jadi sia nan pakaja tadi? Tapi ado urang yang maliang HP ceknyo. Oh, gitu yo. Rasa, ya Allah, Tuhanku. Eh, ado nan ka pai lai. Pai kama? Manga? Manga macam mati? Manga? HP yang tadi ni, Cip. Tapi tadi ado maliang. Tadi ado maliang kan? Tadi ado maliang tapi. Maliang tu di situ, HP siko malatak tadi tu, ah. Lain nak kau mancalok dah nak? Ndak ado, den ndak ado bagita-gita. Iyo bana. Iyo bana, ndak ado, den ndak. Cari dulu. Cari dulu, cari dulu. Aden ndak, kalau nak maliang tu mah dituduhkan sakik ati den. Aden ndak maliang doh, dituduh maliang. Aden bagita-gita ka sikonyo, dituduh aden maliang mamuah den. Banyak nah urang. Meha den beko. Aden ndak ado maliang doh. Bari cek den tangan dulu. Tadi salamo kami duduak siko, talatak si HP ndak ado ilang doh, aden agak curiga ka kau, Bang. Aden bagita. Nak mangicuah ka dah. Eh, sumpah. Yo, sumpah juo, kau basumpah. Sumpah. Sumpah, gitu. Kau lah ilang HP, Pak. Sudah limo dia lamaknyo, payah mancari pitih, makan sakal kau, kah? Ih, itu mangko ngangak jan subarang. Eh, kau surang siko sika. Eh, jangan dulu. Nah, ado nak, ah. Dah, dah, dah. Ah? Inyo pai jalan tadi, inyo pai jalan tadi. Aden salamo si Om ko ma ndak pernah HP ilang doh, nak, ah. Ndak, ndak ado pernah doh. Ndak pernah ilang doh. Ndak ado doh. Ndak mangicuah ko doh. Sumpah. Ka mana-mana. Di mana? Kalau ketuan baa. Den lakak kapalo ko jo gitar ko. Jadi. Dia kaja ko lah. Lah. Kalau indak, Pak, bang boy orang ado ka Amerika ko. Jadi. Mangicuah ndak? Ado, ado mangicuah dah. Ndak mangicuah dah. Serius? Aku ah. Eh, dah kamari lu dah. Awak salah syuting kah? Ado nan marekam. Siap. Kamari lu dah. Wah, tampaknyo kau awak salah syuting kah? Bang, bang, bang. Mana syuting orang kau? Apa? Nampak dia kau? Hah? Hah? Di siko ado bukti dia kau? Ha? Ha? Nampak dia kau? Ha? Ha? Dia masuak ka dalam baju yang malang gadang aku, kecil nak kau. Aden lo kau tahu ta, ha? Iyo, Mak. Paja payah mangaleh saka, paja saka, kuat. Gitar den ko lo ka patah beko, kuat. Anu pasti ko lalu kali patah. Aden kau tahu ta, ha? Agiah den peka. Minta maaf lagi nyo. Minta maaf. Micek ko dai. Ha, micek ko dai. Micek sabananyo mah micek. Anu, apo tu, kajahatan tu bukan tajadi karano ado niat, Nicip. Bakira kau. Iyo, tapi Nicip, dek karano ado kesempatan. Oh, iya.